Ҫамрӑк ӑру наркотиксемпе ан ҫыхлантӑр тесе мӗн тумалла? Интернет уҫлӑхӗнчи тетелсенче мӗнле мелсемпе усӑ курма май пур? Тата ҫак усал серепене лекнисене епле ҫӑлмалла? Кун пирки паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра саккуна пӑсса наркотик сутас ӗҫ хавшасах пырать. Ҫакӑ, паллах, наркӑмӑша хирӗҫ кӗрешес ӗҫре йӗрке хуралҫисем влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Психикӑна витӗм кӳрекен хутӑшсемпе айкашакансен йышӗ те чакнӑ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлать. Сӑмахран, «Ӑҫта вилӗм сутаҫҫӗ пӗлтер» ятпа ҫулсерен ятарлӑ акци йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ҫынсене наркоманипе кӗрешес ӗҫе хутшӑнтарасси, наркӑмӑшпа усӑ курассинчен сыхласси. Наркотик серепине лекнӗ ҫын хӑйӗн сывлӑхне пӗтернисӗр пуҫне ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Вӗсем чылай чухне сиенлӗ ӗҫе юлташӗсене те явӑҫтараҫҫӗ, чир-чӗр сараҫҫӗ тата преступлени ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Наркӑмӑшпа усӑ куракансен йышӗнче ытларах ҫамрӑксем. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул ҫитменнисем пуҫтарӑнакан вырӑнсенче ытларах тӗрӗслевсем йӗркелеме ыйтрӗ, социаллӑ сетьсенче ятарлӑ роликсем вырнаҫтарма сӗнчӗ. Наркохӑрушлӑхпа кӗрешесси вырӑнти влаҫсемшӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла. Раҫҫейре Владимир Путин Президент ырланӑ ятарлӑ стратеги ӗҫлет. Ӑна епле пурнӑҫланине ҫӗршыв ертӳҫи хӑй сӑнаса-тӗрӗслесе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.